Willakuykuna willakikuna chayarimun wawqiy panay kay Rusia suyus kay Perú suyunchispi kunan watakuna base militar nisqata churanmachu? Ima niwaqmi? Manan base militar nisqata churakunqa, aswanpas un centro de mantenimiento de helicópteros MI-8, MI-17 kay helicóptero nisqakunan lliw llaqtapiña kay América Latina nisqapi kan. Hinaspan kay Rusia suyu imata ruwamushan? Allin yachaqkunata, kay helicóptero allichaqkunata apachimunqa kay Perú suyunchisman. Hinaspa chaypi huk base militar hina chaynama parecisqa chay kikillanta ruwanqaku kay Perú suyunchispi. Imapaq kay América Latina huk suyukunapi Chile, Ecuador huk suyukunapin kay helicópterokuna Rusiamanta apamusqanku kashan. Wakinqa ña mana allinñachu kashan, wakinqa chachuña, chayta allinta kay Perú suyunchispi allichanankupaq. Unay watakunaña nikusharan kay Arequipa llaqtapis kasqallataq karanmi kay base nisqa. Ichaqa yachanayki manan militarkunachu, manan soldadokunachu kay Perú suyunchispi kay Rusia suyumanta kanqaku. Aswanpas kay yachaysapa, yuyaysapa runakuna kay helicóptero nisqa allichaqkuna. Chayllan kanqa. Chayta yacharankichu wawqiy, panay? Yacharankichu manachu? Tupananchiskama.